Díadíomh agus fáilteaí go dtí an aigrean seo de tasca na teirní. Ar an aigrean seo, bé muid cur sílte los na gréine ar gáid atá inmhaonaithe, agus ciallaíonn sin go mbeidh sé maith ó thaobh na timpachtaide. Whoa, if there's salt sin aimimsú. Anis, an darna rud ar má lista na píosa broscar. Tás agam, gotcha lum. An díglah píosa broscar ag attribí. Mai sib. Táid gáil turgnamh álaíochta a dhéanamh agus an multimuid dúris de hairniu na bolcain. Anis bé thugnamh a gin aniu, agus bé muidir deanana ar gáin a gifriúla. Ac an nuair tá muidir géirí festrú, na tá muidir géirí an brú a estrú sa dóis go dagan an magma a ma as na bolcain agus cén dóid go jogal in seo a eisiomláirí an seo sa te. Anis mu tá si bh géirí ceanna tá níos tána dhéanana, is féidir is smúdal amach leis an spannág mar seo. Tá mé gáil iarach an cén seo a tiontaí mar seo. Anis, dean cinnte gáil duine fásta leat, má tá gáil iarach seo dhéanana. Right? Me gáir mó mar ré? 3, 2, 1. So last pump cold in your bee. 3, 2, 1. Oh, yeah! Anis, buinam sa Físeán sogam sé ag ai fásta, díobh sé ag tiontaí na pancóga mar seo, cur thugam sa iad, buin postal seo ná mas féidir leh iad a chur ar teachtar Péideag. Sa cúig gún agus. Oh my yeah. Seantas a cúig. Seantas cúig. Nuair Louis Pontius na statisticí sin mom. Wahí mé fel cén am bhig, wahí mé gro mé gáil ceichiú amach hí naira an dónorm. Cheers, Sal. Oh my yeah. Tá bagneag Cara Cade pís éireach agam, go dtí to cearlam. Hi, I'm Hanna and I'm here today in Derry City chatting to local people about their opinions on the city itself. So can you tell me, what do you like about the city? I like everything about Derry. Thank you very much. Is there anything that the City Council could do to improve the lives of the people who live here? City Council. The council, I think, are pretty proactive here, aren't they? Yeah.